Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Rineni Zainal. Sesuai judul kali ini, saya akan mereview sebuah novel yang berjudul Apapun Selain Hujan. Novel ini adalah karya dari Orizuka yang dieditorkan oleh Yulia, pengelaras aksaranya yaitu Ida Umama dan Widiawati Oktavia, penata letaknya yaitu Putra Julianto, dan desainer sampulnya yaitu Agung Nugroho. Diterbitkan oleh Gagas Media pada tahun 2016 dengan ketebalan buku 288 halaman serta ukuran 13 cm dikali 19 cm. Orizuka adalah nama pena dari Oke Rizka Septania. Selain membaca dan menulis, Orizuka gemar belajar bahasa asing dan berjalan-jalan, terutama ke pantai. Apapun Selain Hujan adalah karyanya yang ke-25. Karya lainnya di Gagas Media adalah The Truth About Forever, I For You, The Salman, Infinitely Yours, dan With You, ditulis bersama Christian Simamora. Novel ini menceritakan perjalanan hidup Wirawan Gunadi yang berusaha bangkit dari keterpurukan yang ia alami karena kejadian di masa lalunya. Wirawan Gunadi, atau yang sering dikenal dengan Wira, bersahabat erat dengan Faiz dan Nadine. Sampai suatu ketika, Wira dan Faiz jatuh hati terhadap orang yang sama dan sahabat mereka sendiri, yaitu Nadine. Hal ini menyebabkan kesalahpahaman yang berdampak buruk pada kehidupan mereka. Wira memutuskan meninggalkan kota Jakarta serta keluarganya dan berkuliah di kota Malang karena ingin melupakan kejadian di masa lalunya yang sangat kelam. Hingga akhirnya, Wira dipertemukan oleh takdir dengan seorang perempuan bernama Kayla yang sosoknya sangat mirip dengan Nadine. Kayla dengan tulus menuntun Wira dan berusaha keras membuat Wira bangkit dari keterpurukan di masa lalunya. Menurut saya, kelebihan dari novel ini adalah penulis sangat baik merangkai sebuah kata menjadi cerita yang baik sehingga memudahkan pembaca menemukan klimaksnya. Namun, ada juga kekurangannya. Terdapat beberapa kata yang sulit dimengerti oleh pembaca. Serta ada beberapa bab yang ceritanya klise layaknya drama di kehidupan sinetron. Oke, segitu aja review dari saya mengenai novel tersebut. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.